Masapen in tabang phat pha eipeh kit uva Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi keima louvin nanghon ima nabol thei pouve ti thupi mangcha a Pathen thu a chomcha ina kihoulim kit diu hintin. Ipi hijongle Pathen thu a ilut masang uvin taona chomcha na mang kit ute. O loupi pen, hingjing kikhel tih neilou vana um ka Pau Pathen, Hepa. Tu phat tah in Pakai lhinglel lhasam pumpum a nathu seidoh dinga hinna le damna phat hoi phat pha neipeh jeh in kakipah in namin theng kathangvah in. Hepa, keima hina nahesoh kei. Kalhinlelna kalhahsamna neive louvin lungset tah mai in Pakai, nathu hi ahina ding bang tah kaseidoh theina dingin nangman kakam le kalei kalungthim ngaitona jouse nei control peh in lang Pakai. Nangma Lhagao Theng in thao nahin nun lang, angailha ho jouse le keima ding jenga jong phatchomna ahi. Hepa, kathusei ding jouse hi naloupina ahi theina dingin Pakai, nangma Lhagao Theng in neiumpi uvin tia hijat a chu thangvah toh thum Pakai Jesu min katao ahi. Amen. Bible chang mun khat na sim u hitin. John bung 15 chang 5 na. Keima lengpi gui kahi, nangho abah nahiuve. Ama keiya uma, keima ama a kaum mi chu hagan aga ji. Ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol thei pouve. Pathen in athu phattheiboh peh uvin lang. Chulai Bible chang a hin Pakai Jesu Christa, keima hi lengpi gui kahi, nangho hi abah nahiuve. Ama keiya uma, keima ama kaum mi chu hagan aga ji. Ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol thei pouve, atin ahi. Lengpi gui hihen lang, thingphung hijeng jongle, aga hoi lheh hen lang hijongle, aphung agui bul toh kijop mat lou ahile, phatecha ga theilou ahi ti hesoh kei uvin ahi. Ahilouleh thingphung khat chu abah a konin aga hoitah hung kisem hen lang, ahilouleh apah hoitah in hung pah hen lang hijongle, abah chu iga sat lhah teng ahile, chomkhat joule apah chu avui jin, ahilouleh aga jong chu min theilouvin hiti chun agop ji tan ahi. Abah jeng jong agop min, tia chu ajou tengle meiya halvam ding bep in aumdoh ji tan ahi. Hijeh a chu tunia hi eiho jong itobang in chihna thepna bol theina kinei hen lang hijongle, chihna bulpi ihinnau abulpi Jesu Christa toh chun kiguijopna dihtah inei louva ahile ihinkho hi panna bei ahilouleh phachom lou ahi dan iga hetdoh diuvin deium in ahi. Daniel bung 12 chang 4 na lang chu ivet teng ahile, phat nunung lang tengle chihna hung pul tultul ding atin ahi. Tuhin vannoi leiset chihna hi akhangtou mama jengin, chihna hin mihemte chih dan hi thil kidang tampi tah jong imu uvin ahi. Ahinla kaga seidoh nom u chu, khat le ni tahsa ahilouleh doctor hon chihna asan dan te ina seikhom diuvin deium in. Hiche robotic surgery akiti, mihem khut a hi doctor hon operation abol teng uva le, mihem doctor ho hin operation abol teng uva ahile, amaha hi lentah tah a at jiuvin, amaha hi damhah ahi. Hiche ho dalna ding, ahilou amaha kimudoh louna ding, amaha let louna ding le adamvahna dingin, tichun mihem chihna mangchan doctor hon robot khut hi asem uvin, hiche a chu manchah neocha cha, mihem khut a ga ipi ti sei dia, tohkhah theilou ding, ahilouleh mihem a choi hahsa ho chu hiche akhut a chun ato uvin, inchi keh khat tobang hi ahom uvin, hiche a chun view ham a chun 3D camera ato uvin, hiche a kona chu asung lang jouse aboncha computer a vet thei soh kei. Hiche a chu doctor pan akhut a, aman operation abol ngailou helin computer a kon chun hiche robot chu control abol in operation lolhing tah a ana bol jiu ahi. Hiche hin damong adamvah in, chule amaha mu ding jong aum ji poi. Hiche chu khat ahin, aban tengle awake brain surgery kiti. Hiche doctor hon operation lhoh langa, operation ngai in alhoh langa boina nei ti taute, operation abol masang uva hin doctor hon a patient ho chu hoitah in akihoupi jiuvin, athanopna ahilou ahile anatoh ho chu adong jiuvin. Tekah na bang chu guitar them bang chu ahi ahile, a patient chu operation abol teng teng le a imu jin, ahivangin doctor pan alhoh lang hi athusei theina ho, ahilou ahile akhut jung ho, akeng jung ho, acha theina, hiche athajung ti mai taute, alhoh a control tu atohkhah ding phat le a patient chu ahung khangdoh jin. Hiche a chu patient chu guitar apehsah a doctor pan alhoh chu avet ji ahi. Hiche a chu adamdoh teng jongle, anat masanga a guitar athep ngai banga, athepna chu aman louna dinga, guitar peh puma chu operation abol u ahi. Hitia chu chan geiya hi, chihna hi, doctor ho hi, chihna sangtah anei gam u ahitan ahi. Hitia chu mihem chihna hi akhangtou mama jengin, mithi jeng jong kawi thou thei khop hel ding chihna hi doctor hon anei u ahitan ahi. Ahivang isei toh nom u chu tu chunga hiche COVID-19 ahin vang doctor ho hin hiche natna vang hi kitin tepi jou tapouvin ahi. Thil dang jat chom chom abol doh vang uvin hiche natna hi tuni chan geiyin alou akimudoh thei nai pon ahi. Doctor hon jong niseh le mi ajen uvin. Ahilou le niseh a mi 700, 600, 700, 800 hung thi jeng, amasang uva mi ahung thi jeng phat in doctor ho vang akhup ho jong joi lhan tin, athao jong nem ding, alunggel jouse jong hi lhalhop ding ahitan ahi. Hichea hi hahsatah a, lungneo tah a hi um gam diu ahitan. Hichea isei doh nom chu ipi ham tile, chihnau, ithepnau, itobangin chingin them jongleu hen, Pathen apan lou ahile, ichihna ho hin tha neilou, panna aneilou ahi nai. Hijeh chun mihem chihna asan behseh phat in eima chihna in ikisong gam tauvin. Doctor hon jong achihnau kisonpi uvin, ahilou le, midang hon jong ihaosatnau ichihna ho hi kisong uvin, Pathen a kisong talou jeh, kisong talou uvin. Eima hetna cheh hin kisong gam tauvin. Hijeh chun tu chung natna ahi. Pathen in keima louvin ima nabol thei pouve ti hi vannoi leiset mite hi lesson eihil got u ahi dem tin jong, tia jong gel lou thei ahipon ahi. Super power gam tia ihet u America jeng jong alungdong tan. Alona jeh hetlou phat in national emergency, March tarik 13 ni chun ana phongdoh tan ahi. Europe gam ho jong hiti chun lungkhamnan vannoi leiset pumpi hi alodim tan ahi. Ahivangin hitobang phat hahsa hung tengle mo lungkham jeng ding Pathen in achate hi eidei pouve ahi. Hijeh chun ihinkho hi kigel phau tin, Pathen panglou a khosa thei dan a ikingaito phat uva hi Pathen in keima louvin imacha nabol thei pouve. Nachihnau nathepna jong ken kapeh u nahiu lou ham ipi atile, keima napepau sumil a ichan gei a hi keima dongma a hinkho naman u tam. Hijeh chun keima lam hin ngatauvin tia hi Pathen in eikounau hinte tin jong tahsan aumin ahi. Pathen hi idei tapouvin, ikipuihoisah nom tapouvin, nohphah isa tauvin ahi. Hijeh chun akah le akah louvin ichon gam tauvin, Cambodia gam a nungah khat hi aume. Nungah nu hin aloi ho toh picnic a che ding akigong uvin, anu hin boi, vannoi leiset nopsahna hin nahinkho namang behseh in kan tijatpi a, che hih beh natin. Ahivang ama chu akigo nana in, chua chun aloi ho hung tan, gari chu ahin suging le kaloi ho hung tai tin, akum suh in ache suh tan. Anu in ajui peh in, gari atou lai chun, boi, Jesu Christa toh kilhon in, atile, achanu hin, henu, touna ding aum tapoi, Jesu Christa touna ding aum tapoi. Anop na hile anung langa van koina khu a-ong in chule khun tou tante. Atou thei dinga le akhoh poi, atin totna in ana nei kit nalai in, anu chu alungthim anom hih beh in. Achanu umchan chu aven, alungthim ana lheh jing in ahi. Ale chua chun ache tauvin ahile, tosetna atoh uvin, accident atoh uvin, tichun agari u chu atel teh jing in, amaho jong chu khatcha sohcha um tapouvin ahi. Ahivang chua thil khat amudoh u chu ipi ham tile, anung langa avan pohnau chu, avan pohnau sunga chun, ipi ham, ahtui hi sun le kihon ding tia a plate a kipoh u hin, ahtui chang khat jong akeh poi tin akisei in ahi. Chua chu ihetdoh thei u chu ipi ham tile, Jesu Christa hi hiche nungah nu bang hin koimachan idei tapouvin, nohphah isauvin. Jesu Christa hi Pathen ahinna kinei hen lang le, tua ibol nom thil tamtah hi kidalha ding. Ahilou le Bible kisim ding tia chu, houin kikai ding ti ho, hiche ho ngaplalna hin Pathen hi idei tapouvin ahi. Ahivangin Pathen jaolou hinkho hi agimnei in, tijat um lheh jengin ahi ti imudoh thei uvin ahi. Ale, tichun Pathen hi akah le akah louvin ichon tauve tin ina sei tauvin. Chua hin, ipi ti sei ding ham, America gam jenga jong hin, ahilou le vannoi leiset mun chom chom a hin, Numei le numei kicheng, pasal le pasal kicheng. Hiche jong chu houdan thinga kicheng thei. Houin a jong pastor in agop thei. Marriage certificate jong hoitah a apeh thei. Hitobang chonna chu i vannoi leiset uva hin aum tan ahi. Ahilou le, eiho hi sagoh keu a peng ihiuvin, sagoh keu a kile kit diu ahi, hijeh a chu sagoh keu a Pathen ihou diu ahi tin. Houin alut teng ule, akeng changin kisuh lhauvin, pastor pan thu aseiyin, houin akeng changin kikhom. Hitin akah le akah louvin Pathen lunghanna ding ngen hin vannoi leiset mihemte hi ichon gam tauvin ahi. Itile Pathen kasulunghang thei dem, itile Pathen kalung natsah thei dem ti lunggel nei pumin hinkho imang gam tauvin ahi. Pathen jong hi alungthim na lheh dingin tahsan umin ahi. Pathen in nangho, Bible a nangho man kipe a kichusa nahi tauve. Nangho atum nahi tapouve. Hijeh chun natahsa chung uva Pathen choi-an un tia Bible in eihil nai uve. Eihon itahsa chung uva Pathen choi-an malah in Pathen lunghanna ding ngen in hinkho imang gam tauvin. Pathen hi itile kaphin lunghang thei dem tile kilom tah in ihinkho hi imang gam tauvin ahi. Ahivangin Pathen hi ngailut Pathen ahi dandan hi Pathen in hichan geiya alungthim natna ding le ama lung ito lou lai jeng uvin jong Pathen in eiho chunga hin ngailutna asulang jing nalai in ahi. Hiche Bible chang Second Chronicles bung 7 chang 13 le 14 na chu nasim leu hen. Keiman vankot kakha a gotwi ajuh lou teng ham, ahilouva ahijongle khaokhote kalha a, gamsung bah gam dinga kasol teng ham, ahilou jongle kamite lah a gamna hise kalhahsah phat le, keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsung ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana konin, kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Chuin Pathen in jong Israel chate chu ama lungtei lou banga hinkho aman teng ule, achung uva hin natna ho ana lansah jin ahi. Hijeh chun chulai Bible chang a hin, vankot kakha gotwi ajuh lou teng ham, ahilouva ahijongle gamsung ne gam dinga khaokhote kahin lha, natna hise kahin lha teng jongle, keima mina kikousa kamite chu akineosah uva, akineosah thei uva, hitia chu keima angsunga ahin hol teng thei uva, achonsetnau, athilpha lou, abolnauva kona akiheimang uva ahile, vana kona ataonau kangai ding, achonsetnau kangaidam a, agamsung u kasuhdam ding ahi, ati. Hijeh chun tunia hi, hiche natna hivei lang hi, niseh in mi asang asang a athi tan ahi, vannoi leiset pumpia hin. Ahivangin Pathen hitobang um hen lang hijongle, kamina nahung tao teng ule nachonsetnau kangaidam a, nagamsung hi kasuhdam ding ahi, ati. Tunia hi, ichonsetnau ngaidam ahi theina ding le, igamsung u damna dinga hi, nangin ipi ti pan nalah am? Taona naman khah lou lai ahile, tuni hin taona gamsung damna ding le chonset thupha choina a Pathen bel dingin ikideisah nau kahin phongin ahi. Houin a jong kikhom khom thei tapouvin, taona ho jong an ngol, taona ho ahilou le, taokhomna ho jong hi ahon ahon in akinei thei tapon. Ahivangin bol thei sun katin, nilhah lam pung 8 teng le kiphone to hitin, conference call a mi ijat kihou, kiphone thei uvam kihou to hitin. Tichun taona mang khom jiu te katiuvin, pung 8 seh le hin. Tichun kakihou uvin, sharing ho kanei khom uvin, nilhum kei a Pathen in ipi a nahoupi am ti ho. Pathen in eihoupi nau Bible chang ho kasei khom jiuvin, taona ngaichat kaphong uvin. Tichun katao khom jiuvin ahile, nasatah in keiho a, hiche katao jal u chun, Pathen a keiho a kipana lungmonna aumin. Chule lhagao lama jong nasatah in kal kasun be uvin. Aban teng le kataona ho jong Pathen in asangin ahi. Hiti hin thei kham kham in pan kala uvin ahi. Achuti ahile tunia hi minu hina a nangin ipi ti pan nalah am? Naloi nagol khat le ni na phone a taona, phone chung chona jong iman thei u hi. Ahilou le khosunga umkhom ho jong itao khom thei u hilou ham? Tunia hi nang a dinga koi ham khat tao hi, nang koi a dinga natao am? Ijeh a chu tua hi igamsung u damna dinga hi Pathen in ama bel a tao dinga hi eikou u ahi, tu hi tao phat ahi. Tu hi Pathen hol phat ahi. Ijou iti uva le ijou chu eiho a ahipoi, tu hi eiho a ahi. Hijeh chun tu kiti phat inei lai uva hin, Pathen dei banga hinkho manga, tu lockdown sung hi phatchom tah a mang thei dingin jong ikitem kit uvin ahi. Ole, tua ijou a Bible chang isei bang uva chu Pathen in gamsung hi kasuhdam ding, nachonsetnau kangaidam ding ahi, atin. Pathen in kangaidam ding ahi ti ahile, eingaidam teitei diu ahi. Ajeh chu Pathen hi mihem ahipoi, aman ajou asei lou hel ahi e. Mihem cha jong ahipoi, alung akhel ding chu. Aman aseidoh sa chu abol lou ding ham? Aman aseidoh ahitah ahile abulhit lou ding ham, atin. Number bung 23 chang 19 na a chun akisei in ahi. Hijeh a chu Pathen in nachonsetnau kangaidam ding, nagamsung kadamsah ding ati ahile abol teitei ding ahi ti chu chulai Bible chang a hin imu thei uvin ahi. Tuni hin chonsetna a ahilou le thil phalou bolna phat hi man phat ahi tapon ahi. Phat nunung mong mong a cheng ihi tauvin ahi. Lou natong hon ihet soh kei diu hin, muchi tu ti ngai le, anche ahung kedoh ti ngai le, hampa kibotdoh ji hin. Hiche hampa ibohdoh na lah a khun noh nom kiti hampa ling nei khat aumin, hiche khu iboh kha ahile, aneo aneo ahivang itoh kha teng le anat ana hi. Ikhut hama ahung um teng ahile, aneocha mu theilou ahivang ahi, itahsa pumpi hi asuhnat a natong theilou a kium ji ahi. Hiche chu ipailhah tokah chu phatecha inatoh ding bang kitong theilou hi. Hiche lai a kona imu theiu chu ipi ham ti ahile, chonset neocha hihen lang len hijongle, iboldoh jat uva hi Jesu Christa athisan a ilhat pau hi, ihuhhing pau hi, alungthim nat ding dan hi, lingin na atot banga hi alungthim hi naji ding ahi ti hi imu thei uvin ahi. Pathen lungthim natna ding hi bol phat jong ahi tapoi. Kisemthah phat hitalou ham? Tu hi vannoi leiset thilsoh umchan ho jeng jong hi ivet uva ahile phat hi, phat nunung mong mong a cheng ihi tauve ti hi imu thei u ahitai. Hijeh a chu tua hi ikisemthah lou uva ahile, eiho dinga phat hung geisang kha ding ahi. Kisem phat phat hitalou ham? Itihchan hi Pathen lungthim natna dia hinkho iman man nalai diu ham? Hijeh chun mihem in vang, ipi ham kisemthah ding igot teng ahile, ihung kisemthah hijongle mihem in vang, ipha hinkho phat chehsa a, ina phatlouna ho, ina gitlouna ho chu mihem in asumil pon ahi. Seidoh a hung um kit teitei ji. Ama vang Pathen in vang nahinkho chehsa avepoi. Tu le tua iti hinkho naman am, hiche bouseh chu Pathen in avet ahi. Hijeh chun tuni hin, na masangin, masanga chun ihinkho itobang in ana mang in lang, ana chonse jongle chun tu le tu hin Pathen in ama angsung bel dingin eikou uvin ahi. Hijeh a chu kisemthah masang kating, kaneh kadon ho hi ngol masang kating, chuteng tahle Pathen bel inge ti hih in. Nahina bang bangin Pathen jol le bel le chun aman thahatna napen tin, nangol jou lou ho jong ngol theina thahatna napeh ding ahi. Pathen in mihem hi angaidam tengle achonse khalou hel bang ahi. Ihinkho thisum achesa ho hi geldoh lou, chonse lou banga eigel jiu ahitai. Pathen thangvah in um hen lang. Ezekiel bung 18 chang 31 na chun, nanghon keima douna thilsoh khel nanei chengseu chu abonchan nangma a konin paidoh soh hel uvin lang, lungthah sem uvin, lhagao thah keng un, ipi dinga namoh thi dingu ham vo Israel insung? Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Hilai a jong hin Pakai in, Pathen in, nanghon keima douna thilsoh khel nanei chengseu chu abonchan nangho a konin paidoh soh hel uvin lang, lungthah sem uvin lang, lhagao thah keng un. Ibola namoh thi lo dingu ham vo Israel, atin ahi. Tunin jong nang, Pathen in achate nang le kei hi amoh thi dingin eidei pouvin ahi. Hijeh a chu ichonsetna jouse pailhah a, lungthah keng a, hijeh a chu ama lam bel dinga hi Pathen in eikou u ahi. Hijeh chun Pathen in eingailut nau hi ivet ji teng ahile hin kipa thu seisei ding tilou val hi Pathen koma hi taona ding jong hi umlou khop hel a hi kilang ji ahi. Ken jong Pathen koma jingkah seh le kakilhanna ji chu, Pakai, na angsunga hin lhinna kanei poi, kahinkho kavet ji teng jongle nalungsetna chang dingin kakilom poi. Ahivang naphattheina hijat lom lom dong dinga hi, chang dinga hi ipi thilpha kaboldoh uma hi chan chan a hi neipui ham ti kataona hi jin ahi. Hijeh chun sopite ho, gel leu hen. Ihinkho man dan u hi Pathen lungdei bong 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 a hi iman, kimangcha lou ahiuve. Ahivangin Pathen in phatthei eiboh dan ho hi ingaito ji teng ahile Pathen hi kipa thu seilou thei ahipouve. Hijeh chun na phattheina aban chan simin Pakai thilbol chengse chun kinsah in ati, ati hi pa hi vahchoi lau chun. Hijeh chun tuni hin Pathen phattheibohna ichan ho jouse hi athah in geldoh utin. World Health Organization ho chun amaho thusoh dungjui chun minute, second 10 jat na hi chapang khat hi gilkel a thi ahi ti, vannoi leiset pumpi a hin. Hijeh chun second 10 jat na hi chapang an neh ding neilou a thi jing ahi. Achuti ahile tua Pathen thu a ikihoulim sung uva jong hi chapang ijat neh ding neilou a thi ding hita. Ahivang tunin nang le kei in vang neh ding ninglhingset in nei nalai. Igil akil a hijongle nivei thumvei jong, nikhat a thumvei livei jong kine kit ji nalai ahi. Hiche jouse jong hi Pathen jal hilou ham? Ahilou le chapang khat jong, refugee chapang khat hi gil akil mama jengin. Hijeh chun doctor khat hi ahungin bread changlhah ahung pen ahi. Ama jong kipah tah in anen, aneh jouvin doctor pa chu ave, doctor, kagil akil kit louna dinga lou umlou ham, lou nei kap in, chutile kagil kil talou ding ahi, ati. Gilkel chu, kel chu thoh hahsa behseh jeh chun doctor pa koma chun, kagilkel hi aum tah nalou dingin ipi lou kap thei um am, nei kap in, ati. Doctor pa jong alhiso leuvin ahi. Hiche ngaito a le sopi, tunia hi neh ding neilou, ahilou le genthei hahsatna hinkho mang mi dimset ahi. Ahivangin insung mi kikima Pathen in eikoi uva neh ding don ding eipeh ho jong hi Pathen koma kipa thu isei phat u ahi. Gari a lampi suhlhai toulhai nathoh a, ahilou le najotna jing lampi a chu min accident atoh a thina, lhanmol lem a mi tamtah um ahi. Ahilou le tukum sung jenga jong mi tamtah ahi. Insung mi, ahilou le iloi igol, iveng sung min jong thina lhanmol a eilepsan ahi. Ahile tunia ipi dinga amaho sanga nang hi, eiho hi phajo ihiuva tuni chan geiya damna inei nalai u ham? Ahilou le mi tamtah hospital muna genthei tah a, achan, anu, ajen a, damdoh ding ham, damdoh joulou ding ham tia lungkham tah a, henu, thihkhe khat, bu thihkhe khat hin ne hamham ta o, vallut hamham ta o henu. Ahilou le tui kam khat cha hijongle henu, val hamham ta o tia mitlhi puma anu ajen a, iti tah le kanu hi abei in, iti tah le kanu hi hung damdoh dem tia lungkham lunggim a hinkho mang a dimset. Ahilou le anun acha boi thihkhe khat hin val hamham in tia mitlhi lung chut chut a acha ajen a. Ahivang tunia nangin lai in muna noma nachate toh kikim dela hinkho naman theina lai ham? Amaho sanga khu chungchonna ipi inei uva, chan phattheibohna ichan u ham? Pathen jal ahi ti ho jouse. Hijeh a chu tunia hi Pathen in hichan geiya phatthei kaboh a, hinna damna kapeh a, i atile na insung a hi keima choi-atna neipeh lou ham, tia hi, hiche jeh a hi tuchung lockdown a hi i insung semtup dinga Pathen in eikou nau ahi ti hi kilah uva, aphachom thei pena hinkho manga insung kisemtupna le khosung, vengsung, houbung sung semtupna dinga Pathen in phat lemchang eipeh u ahi tin gel soh kei leu hen adei um in ahi. Abang kom le ivet ji teng ahile hin hahsatna gentheina tampi tah ithoh u aum jin ahi, ihethem ji pouvin ahi. Natoh ding nei talou a i um kan u ham, ahilou le hahsatna gentheina itoh kan u le hin Pathen in eidalhah u tam tin ikigel jiuvin. Ahivangin ihinkho uva igenthei hahsa ithoh nalai pen ho hi Pathen phattheibohna, ahilou le Pathen toh ikinaina pen u ana hi jin ahi. Tin mi khat pa hin kamangin Jesu Christa toh kakilhon khomin, twikhanglen panga, tichun neldil a kakisot lhonin, kanung lhona chun kengkhu ni cheh aume, keia le Jesu Christa aume. Tichun Pakai Jesu Christa chun, ai, tilai jong kadalhah lou ding nahi, nacha, kacha, eitin ahi. Tichun lungmong tah in kaumin ahile, vannoi leiset hinkho umchan hi kahin ngaito le, kahinkho kahin ven ahile, hahsatna gentheina kathohna mun laitah, hiche lai chu kahin geldoh tai. Ahile hiche hahsatah a ka insung mi toh kakikhen ham, ahilou le thil a insung a, ahinkho a hahsat gentheina ana thohna lai dinmun ageldoh laitah chun, aven ahile Jesu Christa chu amu tapon ahi. Kengkhun nung jong chu avet ahile, khat seh seh aum tan ahi. Ama jong tichun akap tan, amang a chun. Akap in, Pakai, itih laiya jong kadalhah lou ding neiti lou ham? Ahile ibola tua hi neidalhah hitam? Ibola tua hi kachangseh a lam neijotsah hitam, Pakai? Atin, akiphin in akap tan ahi. Ahile hiche chun Pathen a kon donbutna hung chu ipi ham tile, kacha, keiin nang hi itih laiyin jong kadalha poi, ven. Nahinkhoa hahsatna gentheina nathoh laitah chun, nalhasam behseh in, hahsa nasa behseh in, nachebut tapon ahi. Ahinla hiche lai phat tah a chu keiman kacha nang hi kapoh nahi, ven, kengkhun nung namu khu nanga ahipoi, keiya ahi, ati. Pathen thangvah in umhen lang. Hijeh chun tuni hin hahsatna gentheina, ihinkho sunga itoh ho ihetthem lou thil tampi tah aum in. Ahivangin hiche ho laitah le chun ilhahsam a iche jou lou tengle Pathen in eina poh jiu ahi. Hijeh a chu, hiche hahsatna pa chu ipal galkai tengle inung vet ahile, hiche hahsatna ina tona laitah chu Pathen toh ikinai nalai pentah chu ana hijin ahi. Hijeh chun tu chungin jong houin kai thei louvin i um tauvin, ngaina bangin hinkho chu i mang thei tapouve. Ahivangin i bonchauvin kigel leu hen, nidang sanga hi Pathen i nai joh u hilou ham? Nidang sanga Pathen thu ho jong i sim joh u hilou ham? Hijeh chun Pathen in achate hi i chung uva thil hung jouse hi apha dinga, eiho dinga thilgon chu ahi jin ahi. Hijeh chun tuni hin insung ho semtupna dinga hi Pathen in phat pha eipeh u hin, hiti chan nangho a kisunga hinkho namang u ahitan, aphatai, tun vang kei a kisung ding le kei toh kiguijopna hoitah nei kit dingin, tia Pathen in eikou nau hinte tin jong katahsan in ahi. Ezekiel bung 18 chang 4 na a, ven, hinkho jouse hi kei a ahiuvin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle kei a ahi cheh e, ahinkho a chonset bolpa vang chu thi teitei ding ahi. Pathen in athu phattheiboh peh u hen lang. Lai Bible chang a hung hin kichen tah in imu uvin, mihem hinkho hi eiho a ahipoi, Pathen a ahi, ti hi akilang chen in ahi. Ale, Billy Graham chu khatvei athuseina a houin a hin thu asei. Koiham ilah uva Pathen jaolouva pungkal khat damthei nge ti i um uvam, atile koimacha ading pon. Hichun ahin khehsoh, ahin khehsoh in, achaina a chun second 10 Pathen jaolouvin damthei nge ti i um uvam, tin ahi, aseiyin ahile, anung langa pasal khat, mi hattah khat, letna lena, ahatna hat damthei tah khat hin, second 10 chu chomcha khat na hin Pathen umlouva kidamthei teina lou ding ham, ti chun kiletsah tah chun ahung dingdoh tan ahi. Adindoh ahile, adindoh doh chun apetpet in alhun athi e, ti jong akiseiyin ahi. Ale, chea kona jong hi imu thei u hi, hinkho hi eima ho a hilou dan dan hi kichen tah in akilang in ahi. Tuni nisa lhum ahiloule jan nei mutna a, imutna uva hi, jingkah khovah kamu teitei ding ahi tia kihahsel ngam ding koi i um diu ham? Koimacha kium lou ding ahi. Ajeh chu ihaina hu khatvei ihai jouva, akit a ihaina ding pa khu Pathen in acontrol louva ahile mihem chu kithi jeng thei ahi. Hijeh chun Michael Jackson chungchang hi khatvei hitin kasimdoh in, Michael Jackson hi kum 150 hi adam nom in, tichun ama hin theitop suh a, ven athei chan a kiven a kum 150 dam ding, world record break ding ti hi ama kigonna ahi, tin lekhabu khat a hin kasimdoh in. Ale, chea hin ama hin doctor 12 hi agoi in, niseh a hi ama akeng toh, akeng mu a pat a, alu chan gei hi hoitah a avet akhol ding u niseh le hin. Hitia chu ama hi avet lhah jing ding uva hi doctor 12 agoi ahi. Aban tengle aneh le chah jouse jong hi phatah cha, hoitah a kivetchil masa a aneh ji, vetchil masa lou chu amo aneh lou ahi, tin jong akisei in ahi. Aban tengle mi 15 hi niseh a ama exercise, atahsa kisuhjoina dinga, kithopi dinga mi 15 hi agoi e, akitin. Aban tengle alupna jong chu iham tia jankah a ama hai, ahung haisam a, tahsa dammona jeh a haisam a, hu alhahsam a hijongle oxygen level regulate bol thei ding, ahiloule angaichat dungjuia oxygen supply bol thei dinga hi alupna hi design kibol ahi. Hichea chu lum ahi, akitin. Aban teng le iham tia, alungchang ham, akal ham, athin ham, khat jong chu ahung fail kha ta ahile hiche organ ho donate bol ding hi mi ready sa kikoi hi. Aboi phat phat na, alungchang pe ding, akal pe thei ding, ahilou le athin ho pe thei ding mi chu ready sa kikoi hi. Amaho jouse jong chu, hitia chu aneh le chah ahilou le akimanchahna ding ama hin sponsor abol ahi kit in ahi. Hitia chu alunggel a, hiche kinepna kum 150 dam ding kinepna a chu, hitia chu hinkho aman ahi. Ahin vangin la, achai chai in, June tarik 25, 2009 chun kum 50 alhin in, alungphut hi ahai tan, athi tan ahi. Hichea chun doctor 12 agui ho chun nasatah in pan alauvin, amaho seh hilou Los Angeles a doctor ijat ham khat toh kithoh in, ahinkho chu huhdoh teitei ding agot vanguvin, ajou tapouvin ahi. Ama kinepna chu kum 150 kinepna pa chu abulhit jou tapon ahi. Hiche doctor advice lou a, ahilou le doctor thupeh lou a, khatvei jong kalson doh khalou, kum 25 sung vengveng doctor advice dungjuia chatlou pa chu, doctor advice lou a chedoh lou, chatlou pa chu, hiche ni chun ahinkho chu abeitan ahi. Ada um lheh jengin ahi. Hiche hin Michael Jackson hin thina hi challenge ana bol ahi. Ahivangin achai chaina in thina joh in ama hi ajou jo tan ahi. Ahile laiya isei nom u chu ipi ham tile, hinkho hi eima ho a ahilou dan. Michael Jackson jong chu ama chihna thepna ahilou le ahaosatna chu achun kisong louvin, doctor ho chu kisonpi jo louvin, Pathen a ana kisong hen lang, Pathen a ana tao jing hen lang, Pathen ana hol hen lang, Pakai kum hiti chan hi kadam nom in, ti hen lang taona toh thon ana pang hen lang hile, Pathen alunglhai a le hichan chu adamsah thei ahi. Ama vang hiche chu hitalouvin, ama haosatna, aminthanna pa chu ana kiletsahpi kha jeh in, ahinkho hi ana kichai tan ahi. Alungtup chu amolso jou tapon ahi. Hijeh chun tuni hin sopite ho, ihinkho hi eiho a ahipoi, Pathen a ahi dan hi hiche ama thusim a konin jong mudoh thei in aumin ahi. Pastor P.L. Thlengan a testimony aseina khat, eiho jousen jong ijah diuva kadei khat share hin bol inge kati. Ama hi pastor ahin, thusei minthang tah khat ahin, athusei jong mi tamtah in aphatchompin, kei ngel hin jong kaphatchompin. Hiche aman aseina a chun, pastor khat hina hin tahsa damtheina chungchang hi jil louvin apoimo e, tijeh in California, America, tahsa damtheina chungchang jil dingin Pacific Health a hin kache nom tan ahi. Hichea chun conference a lamkai ho koma kasei a ahile amahon jong eiphalpeh tauvin, kache sunga jong chu Pacific Health Center te chun sponsor abol dingu, neh le chah apeh dingu. Hilanga alo jong mission in apehpeh kit ding, aji achate vahna dinga. Hiti chun ama jong akigongin visa a dinga documents poimo jouse chu conference a kona recommendation lekha hoitah jong akipoh in. A marriage certificate ho jong, ahilou le a family photo jong, hiti chun lekha poimo dinga agel jouse chu kitup tah kei chan akipoh in ache tan. Hiti chun Kolkata ache tan, guest house a chun alhung tan ahi. Hiche alhun a hin mi khat pa hi, amaho Mizoram mi mama khat hi hin. Ama chun, "Pastor pa, hoilang che ding nahim?" tin ahin asei adong in ahile, aman jong visa, America a che ding kagon, visa interview ding kahi, atile, "Kei jong visa interview jou chet kahi," atin akhat pa chun asei. Ahile namu hinam ti adoh ahile akhat pan, "Henge kamu nai," atin. "Kipa um na lom lom e," atin. Hichea chun, "Na documents ho chu ipi ipi nan kipoh hinam?" atin. Hichea chun pastor pan jong avetsah in ahile, hiche pa chun avet jouvin, "Pastor, na bank statement nakipoh lou pi hila, hiche chu apoimo pen ahi," ati tan ahi. Ahile hichea chun pastor pan jong, "Kei pastor kahin, imacha property show ding la kanei pon, ka bank a la sum aumpon. Ipi kati ding ham?" atin. "Hiti hin jouse sang hin hiti hin kiche maimai tante," katin. Kei le kei chu kakilungmon tai. Masanga chun kimu nante ti kinepna kanei in, ahivangin hichepan bank statement ave uve. Keija jong ka in mun ho, ahilouleh khopi sunga ka in nei ho, ka gam nei ho chu akhon uva. Hijat hi anei ahin, America gam a cheng den ponte, tia eitahsan jeh uva chu eipeh u ahi, ti ho asei phat chun ka kinepna chu ahung khinem tan ahi, atin ahi. Ahile chea chun, ajingin interview ding chun hoitah in akigongin ache tan ahile, ama interview chu anei tan, a document ho chu acheck in, akihoupin. Ahile ji nanei tam ti ho adongin, henge atin. Ka jinu lim kavetsah, ka family photo kavetsah got le, ngaipoi atin. Aban, aban in acheck in, achaina bank statement la am ahin ti tai te. Chuphat in, kan kipoh poi kati phat chun, interview eibol nu chu amai so ahung kikhel, ahung lamdang tan. Bank statement nanei lou ahile, I'm very sorry, atin passport chu anung peh tan ahi. Chea chun aman jong adah mama jingin, mi ho chu avet a le koimacha a passport anung peh u aumpon. Mi lah a chun kajacha behseh jingin, vetna ding jong kahe tapoi. Ahile in kahung lhun chun ka room kalut ahile, ipi ti ham, pasal kahi vang chun kajachat toh ahile na kasan, kakinepna banga thil aumlou phat chun, ipi ham, kalhi hi apot jing tai, atin ahi. Hichea chun Pathen koma kataovin ahile, Pathen a kona kahung kigeldoh chu ipi ham tile, America visa kangaitona a, ka bank statement nei le gou kanei lou jeh a, nei le gou hijat hi kanei e ti vetsah ding kanei lou jeh a, eikinol jing chu, vangam a jong hin, vangam lutna dinga jong hi, houbung min ijat in recommend eibol jeh a chu vangam kiche ding ahipoi. Ahilou a le, ama soma khat ipeh hoi jeh a jong hi vangam kilut ding ahipoi. Ahilou a le, houin kai iponthoh jeh a, ahilou a le pastor na itoh jeh, ahilou a le khanglai lamkai ihi jeh, houbung upa ihi jeh a hi vangam kikai ding ahipoi. Ahivang hiche jouse hung kondohna bulpi Jesu Christa toh kiguijopna dettah inei lou le, vangam kikai lou ding ahi ti chu Pathen in eihin hetsah tai. Hijeh chun tu vannoi leiset a i um lai jeng uva jong hi, vangam umchan ithoh lou uva ahile, vangam a dinga chu lah lou, alhing lou ihi diu ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni hin i insung cheh u kisem phat a, Pathen toh kiguijopna dettah nei a, asemsa khopi theng lut thei teitei dingin kigotna nei soh kei dingin jong kitem uvin ahi. Pathen in athu iseinau ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen. Amen.